Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кунсерен пине яхӑн ҫынна пулӑшу кӳрӗҫ. Шупашкарта ҫӗнӗ поликлиника уҫӑлчӗ. Хӑтлӑ та ятарлӑ купеле кӗменни инкеке ҫаврӑнма пултарӗ. Пӑр ҫӳхе пулнӑран ҫӑлавҫӑсем асӑрхаттараҫҫӗ. Пурӗ кӑшарнире шыва кӗме 116 вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Виҫӗ вӑйӑра виҫӗ ҫӗнтерӳ. Шупашкар хоккей команди Аслӑ хоккей лигин чи ҫӳлти картлашкине йышӑнать. Хула варринче ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленнӗ май кунта пурӑнакансен йышӗ те хушӑнса пырать. Текех ку тӑрӑхра пурӑнакансен сыватмӑшра черетре тӑрса хӑшкӑлмалла пулмӗ. Хулан тӗп больницин нумай профильлӗ поликлиники уҫӑлни Шупашкарсемшӗн ҫӗнӗ ҫулти чи кӗтнӗ парне пулчӗ. Хула варринче вырнаҫнӑ ҫӗнӗ сыватмӑш 4-5 хутлӑ 3 блокран тӑрать. Пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ ун 17 000 ытла тӑваткал метр. Строительство ӗҫӗсем еплерех пынипе республика Пуҫлӑхӗ кунта пӗрре мар ҫитсе кӑсӑкланнӑ. Хальхинче Михаил Игнатьев Шупашкарта пурӑнакансемпе тухтӑрсене ҫак пысӑк пулӑмпа саламланӑ май поликлиника ӗҫӗпе паллашрӗ. Халь ҫак Гагарин урамӗнчен аялли ҫуртсем, вӗсем веҫех ҫак поликлиникӑна ҫӳреме пуҫлаҫ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ специалистсем лараҫ кунта, врачи общей практики пулаҫ ӗнтӗ, терапевтсем пулаҫҫӗ. Ку поликлиникӑна эпир питӗ кӗтрӗмӗр. Нумай енлӗ пулӑшу паракан ҫӗнӗ сыватмӑш кӑрлачӑн 14-мӗшӗнче ирхи 7 сехетрен тулли вӑйпа ӗҫлесе кайӗ. Светлана Николаева пӗрремӗш пациентсен йышӗнче. Эпӗ пултӑм врач патӗнче, давлени виҫрӗҫ. Ну, манпа мӗнле пулмаллине каласа мӗн турӗ. Хама мӗнле тытмалла, спокойный пулмалла, пӗтӗк давлени ӳснӗ пулнӑ та ӗнтӗ. Ну, ӑнлантарса пачӗ, мӗн тусан мӗнле тумаллине врач. Питӗ нумай кӗтрӗмӗр, конечно, ну, тур пулӑшнипе, ҫынсем тӑрӑшнипе пира туса пачӗҫ. Ҫутӑ, тасӑ килме прям мӗн тӑвас килет, килес килсе тӑрать. Ҫӗнӗ поликлиникӑра терапевтсемпе ытти специалистсен йышӑну пӳлӗмӗсем, сиплев, клиникӑпа диагностика лабораторийӗн кабинечӗсем тата ытти те. Ача-пӑча уйрӑмӗ валли харӑсах 2 хут пӑхса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та малашне ҫемйипех пӗр вырӑна ҫӳреме май килӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн хӗрарӑмсен консультаци пур. Сменӑра 180 хӗрарӑм йышӑнма пултаратпӑр. Эпӗ унччен Ленин урамӗнче 47-мӗш ҫуртре больницӑра ӗҫленӗ. Халь пирӗн кунта чылай ҫӗнӗ оборудовани. Кунта тухтӑрсере те, килекенсере те меллӗ пулӗ. Эпӗ ҫакӑнта ӗҫленишӗн питӗ мухтанатӑп. Кабинетсем хӑтлӑ та ҫутӑ, цифрӑллӑ ҫӗнӗ оборудовани, компьютер техники ӗҫлет. Кунта пирӗн маммографический кабинет вырнаҫнӑ. Ку аппарат чи ҫӗнейши, цифровой. Кунти тунӑ снимксем тӳрех врачсем патне компьютер урлӑ каяҫҫӗ. Вӑл шыҫӑк чирӗсем тупма пулӑшать. Сменӑра тухтӑрсем 500 ҫынна йышӑнма пултарӗҫ. Пӗтӗмпе вара 40 000 ҫын медицина пулӑшӑвӗ илме пултарӗ кунта. Паян хулари мӗнпур микрорайонта поликлиника ӗҫлет. Ҫитес ҫулсенче асӑннӑ тытӑма тата та тӗреклетме палӑртнӑ. Июнь уйӑхӗнче детский инфекционный стационар пирӗн республикӑра пӗр лечебное учреждение, городская детская инфекционная больница, вот эпир унта 69-мӗш ҫулта строить тенипе унта вот чӑнах та хӗсӗкрех. И ҫавӑнпа та пире Михаил Васильевич каларӗ, ҫӗнӗ здание тумалла тесе эпир надӑва пуҫларӑмӑр. И кӑҫал ӑна хута яраппӑр. Национальный проектсемпе илсессӗн ултӑ ҫул хушшинче 19 миллиард та 100 миллион тенкӗ укҫа каять. Кунта пирӗн кашни укҫи-тенкине вот пӑхса тухса, пӗтӗм енӗпе пӑхса тухса тӗрӗс майпа ӗҫлеттермелле. Чарӑну вырӑнӗпе юнашар вырнаҫнӑ нумай енлӗ пулӑшу паракан поликлиникӑна машинӑпа килекенсем пуррине те шута илнӗ. Ҫавӑнпа та утмӑлтан кая мар вырӑнлӑ автостоянка валли вырӑн уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Иритков, Андрей Спиридонов. Хӗллехи вӑрӑм канмалли кунсем чиррипе ҫеҫ асра юлӗҫ. Савӑнӑҫлӑ мероприятисем, спорт ӑмӑртӑвӗсем вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме май панӑ. Уяври пулӑмсене паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе тунтикунсерен ирттерекен ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене халалласа ирттернӗ пулӑмсене 800 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Халӑх каннӑ вӑхӑтра коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тасатас, тирпейлес ӗҫе тимлӗхсӗр хӑварман. Строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Алексей Грищенко пӗлтернӗ тӑрӑх, шывпа тивӗҫтерекен тытӑмра 13. 3 авари пулнӑ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ Шупашкар хулинче. Тӗп сӑлтавӗ шыв пӑрӑхӗсем кивелни. Ҫитменлӗхсемпе кӑлтӑксене вырӑнтах татса пама май тупнӑ. Ӗҫ йӗркине пӑснӑ, шывсӑр хӑварнӑ самантсем пулман. Канмалли кунсенчи тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту – хытӑ каяшсене пуҫтарса тирпейлесси, вӑхӑтра вырӑнтан илсе тухасси. Ҫак ӗҫ те кирлӗ йӗркепе пурнӑҫланнӑ. Муниципалитетсенче тӗрӗслев ирттернӗ май ҫитменлӗхсем палӑртман. Ҫӳп-ҫап контейнерсем тулса ларнӑ, вӑхӑтра хытӑ каяшсене илсе тухман тӗслӗхсем пулман. Раҫҫей Федерацийӗн Конституцийӗ тата саккунсем мӗнле пурнӑҫланнине тӗрӗслекенсем професси уявне палӑртрӗҫ. Прокуратура ӗҫченӗсене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Уява пакунлисем лайӑх кӑтартупа кӗтсе илеҫҫӗ. Кун пирки малалла. Саккуна пӑсакансене тупса палӑртасси, сӗтев илекенсемпе е паракансемпе кӗрешесси, этем ирӗкӗсене сыхласси. Прокуратура ӗҫченӗсен тивӗҫӗсем нумай. Пӗрремӗш Петӗр патша прокуратура тытӑмне ҫирӗплетнӗ чухне лартнӑ тӗллевсене республикӑра ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлаҫҫӗ. Уява пакунлисем лайӑх кӑтартупа кӗтсе илеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул суда 9400 ытла тавӑҫ ҫитернӗ. Тавлашуллӑ ыйтӑва татса пама ыйтса панӑ хутсенчен 5700 ытларахӑшне юрӑхлӑ тесе палӑртнӑ. Уявра ӗҫре палӑрнисене чысласси те лара. Ксения мӗн ачаранах прокурор пулма ӗмӗтленнӗ. «Тайны следствия» сериалти Мария Шевцовӑна килӗштернипе Саратовра аслӑ пӗлӳ илнӗ. Унтан каялла тӑван тӑрӑха таврӑннӑ. Елчӗк, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче ӗҫленӗ хыҫҫӑн тӗп хулана куҫнӑ. Уяв кун вӑл пӗрремӗш класлӑ юрист пулса тӑчӗ. Пӗрремӗш класлӑ юрист чинне эпӗ ҫулталӑк маларах илетӗп. Ку маншӑн пысӑк чыс. Пакун ҫинчи 4 ҫӑлтӑра малалла йӗркелемелле. Ҫавӑнпа та ку мана тата та тӑрӑшарах ӗҫлеме хавхалантарать. Халӗ эпӗ ҫынсене, работниксене зарплата вӑхӑтра панине тӗрӗслетӗп тата судра преступниксене айӑплатӑп. Ксенийӑпа пӗрлех нумай ҫул тата ырми-канми тӑрӑшса ӗҫлекенсене тӗрлӗ шайри хисеп тата тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Паян массӑллӑ информаци кӑларӑмӗсенче тата издательство ӗҫӗнче тӑрӑшакансем те хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫей пичечӗн кунӗ пӗрремӗш хаҫат тухнӑ кунпа ҫыхӑннӑ. 1703 ҫулта ҫак кун вулакансем патне «Ведомости» хаҫат ҫитнӗ. Кӑрлачӑн 3-мӗш вырсарни кунӗ вара Чӑваш пичечӗн кунӗ. Паян республикӑра 88 массӑллӑ информаци хатӗрӗ. Вӗсенче 73-шӗ пичет кӑларӑмӗ, 15-шӗ электронли. Ҫак шӑматкун унта ӗҫлекенсем Чӑваш драма театрӗнче пухӑнӗҫ. Унта йӑлана кӗнӗ премисемпе конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртӗҫ. Ветерансемпе паян хаҫат-журнал тата радио-телекӑларӑмсем кӑларакансене саламлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн саламӗнче чӑваш журналистики пахалӑха яланах тӗп вырӑна хунине, профессири чи лайӑх йӑла-йӗркене асра тытса пурнӑҫпа тан утнине палӑртнӑ. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине паллӑ тума хатӗрленнӗ май ҫак ӗҫре пирӗн ӗҫтешсен тӳпи пысӑк пулассине хакланӑ. Чӑваш Ен халӑхӗн ят-сумне ҫӳлерех ҫӗклес, унӑн историйӗпе культурин еткерлӗхне анлӑрах сарас, ҫамрӑк ӑрӑва хамӑрӑн ҫирӗп йӑла-йӗркепе кӑмӑл-сипет никӗсӗсем ҫинче пӑхса ҫитӗнтерес ӗҫе пысӑк тӳпе хывасса шанса тӑратӑп, тенӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш хутлӑхне хурлӑхлӑ хыпар саланчӗ. Тӑван сӑмахлӑх тӗпчевҫи, паллӑ ӑсчах, поэт, куҫаруҫӑ Геннадий Юмарт ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Геннадий Федорович Трофимов Юмарт. Унӑн тӗпчевӗсем чӗлхепе литература ӗҫӗнче тӑрӑшакансемшӗн те, ахаль ҫынсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен вӑл халӑхӑн ӗмӗртен ӗмӗре куҫса пынӑ ахах-мерченне, сӑмахлӑха пухса, тӗпчесе пулас ӑрусем валли упрас тесе тӑрӑшнӑ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн вӑл тунӑ ӗҫ хакӗ ӳссе кӑна пырӗ. Геннадий Юмартӑн кун-ҫулӗнче гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче тӑрӑшнӑ тапхӑр чӑнах та чи пысӑкки. Унта вӑл 30 ҫул ытла ӗҫленӗ. Хӑй вара педагогика институчӗ хыҫҫӑн пӗр хушӑ шкулта ачасене вӗрентнине те, каярах студентсене ӑс панине те пурнӑҫ вӗҫӗчченех ырӑпа аса илетчӗ. Литература анине сухалама вара ахӑртнех ӑна кӗнеке издательствинче вӑй хуни те хистенӗ. Юлашки 20 ҫул хушшинче эпӗ халӑх 2000 ҫулхи пурнӑҫӗ ҫинчен Мерчен кайӑк йӗрӗпе ятлӑ поэмӑсен ярӑмӗ 18 поэма ҫыртӑм. Унтан 14 пьеса ҫыртӑм, каллех улӑх халапӗсем тӑрӑх ачасем валли. Каллех унта истори самаях кӑтартма тӑрӑшрӑм. Вот ҫапла вара ман мӗнле каламалла, тӗп ӗҫсенчен пӗри ҫавӑ тесе шутлатӑп. Трак тӑрӑхӗнчи Кайри Карӑк унӑн тӑван енӗ. Ҫуралнӑ йӑваран тухса ҫунат сарса пӗтӗм чӑваш тӗнчине вӗҫсе. ҫаврӑнма пултарнӑ вӑл. Пур енлӗ ӗҫӗ те курӑмлӑ, хисепе тивӗҫлӗ. Тӗпчевӗсемшӗн 1988-мӗш ҫулта ӑна Чӑваш Республикин патшалӑх премине панӑ. Пултарулӑхне кура Чӑваш Ен культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятпа чысланӑ. Митта Ваҫлей тата Нестер Янкас поэтсен ячӗллӗ премисен лауреачӗ те. Кӑҫал 82 ҫул тултармаллаччӗ унӑн. Вунӑ ытла сӑвӑ кӗнекипе, нумай-нумай тӗпчев ӗҫӗпе халӑх сӑмахлӑхне хут ҫине шӑрҫаласа куҫарнипе ҫӗршер ҫамрӑка тӑван чӗлхене юратма, хисеплеме вӗрентнипе асра юлӗ вӑл. Тата, паллах, хӑйӗн ытарма ҫук уҫӑ кӑмӑлӗпе, тараватлӑхӗпе. Юмарт тени шӑпах ырӑ чӗреллӗ тенине пӗлтерет. Геннадий Юмарта ытларикун кӑрлачӑн 14-мӗшӗнче 11 сехетре Шупашкарти Пирогов урамӗнчи уйрӑлу пӳлӗмӗнче юлашки ҫула ӑсатӗҫ. Шел пулин те, хӑш-пӗр ҫемьере ачасен пӗрремӗш кунсенченех йывӑр чир-чӗрпе кӗрешме тивет. Юнашар шанчӑклӑ та юратнӑ ҫынсем пулни пӗрремӗш йывӑрлӑхсене парӑнтарма вӑй-хал парнелет. Анчах ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Шупашкарта пурӑнакан Павловсен ҫемйи ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсенчен пулӑшу кӗтет. Павловсем ытти ҫемьесем пекех хӑйсен ачисене чунри ӑшӑлӑхне, ҫепӗҫлӗхне, юратӑвне парнелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах та кӗҫӗн ывӑлне ҫак самантра пулӑшу кирлӗ. Вӑл остеопетроз чирӗпе кӗрешет. Артема ҫӑлса хӑварма операци ҫеҫ пулӑшӗ. Ӑна Израиль ҫӗршывӗнчи Хадасса поликлиникинче ирттерме хатӗр. Анчах та операци тӳлевлӗ. Пурнӑҫ хакӗ 14 миллион тенкӗпе танлашать. Павловсен ҫемйи шанӑҫа ҫухатмасть. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем кирлӗ нухрата пуҫтарма пулӑшасса ӗненет. Пулӑшу аллине тӑсакансем ҫак кунсенче Артем Павлов ячӗпе ыркӑмӑллӑх концерчӗ те ирттерчӗҫ. Максим Кудряшова та ҫак диагноза лартнӑ. Концертра ун валли те укҫа-тенкӗ пухас тӗллевлӗ пулнӑ. Интернет уҫлӑхӗнче ун пирки чылай хыпар пулнӑран ӑна ҫӑлса хӑварма ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пуҫтарма пултарчӗҫ. Концертра Мускав хулинчен ҫитнӗ ҫамрӑк артист Егор Сальников хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Пухнӑ укҫа-тенкӗ пӗтӗмпех чирпе кӗрешме кайӗ. Артема кӑштах та пулин пулӑшасшӑн вӑл. Ҫавӑн пекех инклюзивлӑ театра пултарулӑхне туптама ҫӳрекен ҫамрӑк артистсем те айккинче тӑрса юлмарӗҫ. Артем Павлов пӗчӗкренех ҫирӗп пулма хӑнӑхать, пурӑнма ӗмӗтленет. Пӗчӗк ҫеҫ пулин те ҫутӑ малашлӑха шанать. Пирӗнтен кашниех май килнӗ таран укҫа-тенкӗпе пулӑшма пултарать ӑна. СМС ямалли номер 34 43. Мрамор сӑмах хыҫҫӑн пушӑ вырӑн хӑварса миҫе тенкӗ куҫарнине ҫырмалла. Йывӑрлӑха, инкек-синкеке сирсе яма пысӑк чӑтӑмлӑх, ҫирӗп кӑмӑл кирлӗ. Хӑш чухне вара юнашар ырӑ кӑмӑллӑ, пулӑшма пултаракан ҫынсем пулни те юратнӑ тӗпренчӗке чир-чӗр авӑрӗнчен хӑтарса хӑварма шанӑҫ парнелет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Мария Шоклева, Борис Андреев, Игорь Зверев. Кӑрлачӑ 19-мӗшӗнче Христос тӗнне ӗненекенсем Иисус шыва кӗнине палӑртаҫҫӗ, вакка чӑмса тасалаҫҫӗ. Кӑшарние мӗнлерех хатӗрленнине Шупашкар хула администрацийӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Кӗҫех кӑшарни ҫитет. Шупашкарта ҫак уява хатӗрленме тытӑннӑ ӗнтӗ. Пурӗ тӑватӑ ҫӗрте вак касӗҫ. Тӗп вак Атӑлта арҫынсен мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче пулӗ. Тарӑнӑшӗ пӗр метр та 30 сантиметр. Ытти ҫулсенчи пекех халӑха меллӗ пултӑр тесе хывӑнса тӑхӑнмалли кабинӑсем, ӑшӑ тытакан палаткӑсем лартӗҫ. Суту-илӳ речӗсем ӗҫлӗҫ. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсемпе ҫӑлавҫӑсем вырӑнта пулӗҫ. Унсӑр пуҫне кӑрлачӑн 18-мӗшӗнчен пуҫласа 21-мӗшӗччен талӑкӗпех йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем дежурствӑра тӑрӗҫ. Ҫиччӗмӗш тата 22-мӗш автобуссем ҫурҫӗр иртни икӗ сехетчен ҫӳрӗҫ. Кӑрлачӑн 18-мӗшӗнче 12 сехет иртсен ваксине сӑваплӗҫ. Ҫавӑн пекех хулара тата тепӗр виҫӗ ҫӗрте вак касмалла. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнче Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи чӗн тенӗшӗн асапланса вилнӗ ҫӗнӗ святойсене асӑнса лартнӑ чиркӳ ҫумӗнче тата Дубки коттедж поселокӗ тӗлӗнче. Ҫӗнӗ Шупашкарта кӑҫал вакӑ касмаҫҫӗ Атӑл ҫинче. Мӗншӗн тесессӗн пӑр питӗ ҫирӗп мар. Нумай ҫын тухмашкӑн пӑр ҫине хӑрушлӑ питӗ. Хӑтлӑ та ятарлӑ купеле кӗменни инкеке ҫаврӑнма пултарӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсем асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара республикӑра кӑшарнире шыва кӗмелли 116 ятарлӑ вырӑн ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Ҫӗнӗ Шупашкарти спорткомплексра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Кубокне ҫӗнсе илессишӗн ҫӑмӑл атлетика енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑва 19 регионтан 900 яхӑн спортсмен хутшӑнчӗ. 25 ҫул каялла ку ӑмӑртӑва ирттерме пуҫласан унта республикӑри ҫӑмӑл атлетсем ҫеҫ хутшӑннӑ. 2014 ҫултанпа вӑл Раҫҫей шайӗнчи турнир пулса тӑнӑ. Эпир кашни ҫул ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче йышӑнатпӑр пӗтӗм Раҫҫей Федераци спортсменӗсене. Там ҫӑмӑл атлетикӑпа пӗр кун мар хӑйӗн пурнӑҫӗнче ҫак ӑмӑртупа килӗшӳллӗ ҫыхӑнса тӑрать. Пирӗн спортсменсем паянхи куна танлаштарсассӑн ытти ҫӗршывсемпе вӑйлӑ, пултаруллӑ, маттур. Пирӗн пур Олимпиада чемпионӗсем те пӗтӗм тӗнчери вӑйӑсенче хутшӑнса чемпион пулса килнисем те тата тӗрлӗ тӗслӗ чемпионатсенче. Пирӗн республикӑра ҫӑмӑл атлетикӑпа туслӑ яшсемпе хӗрсем сахал мар. Спорт шкулӗсенче 5000 яхӑн ҫамрӑк вӗренет. Унсӑр пуҫне Шупашкар ҫӗршыв тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене те йышӑнать. 2019 ҫулта Шупашкар хулинче ирттернӗ ҫӑмӑл атлетикӑн Раҫҫейри 100-мӗш чемпионатне ҫулталӑкри чи ӑнӑҫлӑ ӑмӑрту тесе йышӑннӑ. Республикӑри ҫӑмӑл атлетсем ку ӑмӑртура та палӑрчӗҫ. 4 медаль ҫӗнсе илчӗҫ. 2 ылтӑн, 1 кӗмӗл тата 1 пӑхӑр. 800 метр чупас енӗпе Вера Васильевна ҫитекенни пулмарӗ. Ҫак ҫитӗнӳсемшӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Пире, спортсменсене, ҫавӑн пек поддержка пани питӗ хавхалантарать. Тата ҫӗнтерес килет. 3000 метр чупура Екатерина Ишова та ылтӑн медале тивӗҫрӗ. Мала тухнисене дипломсемпе медальсем, кубоксемпе хаклӑ парнесем парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев. Иртнӗ шӑматкун республикӑра сывлӑхпа спорт кунӗ иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ пулӑм ку. Регион пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хушӑвӗпе килӗшӳллӗн палӑртнӑ кун ҫынсен спорт керменӗсене тӳлевсӗр ҫӳреме ирӗк пур. Ҫак пулӑшупа кам усӑ курать тата спорта юратакансене ҫӗнтерме пулӑшать-и вӑл? Ҫакна Алексей Зотиков тӗпчерӗ. Сывлӑхпа спорт кунӗсене республикӑра 2014 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Акцин тӗп тӗллевӗ – ҫынсене спортпа туслаштарасси тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарасси. Бассейнра шыва кӗме кӑмӑл пур-и, конькипе ярӑнма юрататӑр-и, тренажер залӗнче вӑй-хала ҫирӗплетес тетӗр-и, кашни хӑй суйласа илет. Сывлӑхпа спорт кунӗсем ирттерни питӗ лайӑх. Ҫемьепе килсе ҫӳреме бюджетный вариант тӳлемесӗр суббота, но шӑматкун шӑмшакшӑн, сывлӑхшӑн питӗ лайӑх. Бассейнра шыва кӗме Федор Родионов Макар ывӑлӗпе тата Валерия хӗрӗпе килнӗ. Ачасем ишме юратнине пӗлтерет ашшӗ. Тӗрӗссе каласма питӗ кирлӗ япала ку. Мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксем ытларах телевизор патӗнче е телефонпа лараҫҫӗ. Кун пек вӗсем пӗр-пӗрне курса ытларах хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Ну, пӗрне кура тепри чӗнсе тата лайӑхрах сывлӑх вӗсен ӳсессе, сывлӑхӗ лайӑхланса пырасса шанас килет. Вӑрмар районӗнчи Анатолий Денисов ҫамрӑкранпа спортпа туслӑ. 1989 ҫулта кире пуканӗ тассипе вӑл район чемпионӗ пулнӑ. Сывлӑхпа спорт кунӗсене яланах ҫемьепе хутшӑнма тӑрӑшнине каларӗ Анатолий Денисов. Паян ҫак каток ҫине ҫемйипех килтӗмӗр. Эп хам ачасене те ҫак спортпа туслӑ пулма хамӑн тӗслӗхпе ӗнтӗ хама кура вӗсем те ҫавӑн пек спортпа туслӑ пулччӑр тесе тӑрӑшатӑп. Ытти кунсенче те сывлӑха пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ ҫемье пуҫлӑхӗ. Футболла выляҫҫӗ, йӗлтӗрпе ярӑнаҫҫӗ-мӗн. Тренажер залӗнче те халӑх сахал мар. Вӗсем ҫан-ҫурӑма тӗреклетес тӗллевпе килнӗ. Кам пӗлет, тин ҫак спортзалтах пулас олимпиецсем клеткине ҫирӗплетеҫҫӗ. Сывлӑхпа спорт кунӗсене ирттерни ҫамрӑк ӑрӑва спортпа туслашма пулӑшать. Ҫакнашкал уявсем кӑҫал та уйӑхсерен иртӗҫ. Ҫитес тӗлпулу нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев. Шупашкар хоккей клубӗ ҫулталӑка ҫӗнтерӳрен пуҫларӗ. Красноярск ҫӳлевӗҫӗсемпе 3 хутчен пӑр ҫине тухса кашни вӑйӑрах вӑйлӑрах пулчӗҫ шупашкарсем. Аслӑ хоккей лигин вӑййинче 7 ушкӑн вылять. Чӑваш Ен чысне Шупашкар ушкӑн хӳтӗлет. Вӗсем хӑйсене палӑртма ӗлкӗрчӗҫ те. Красноярск ҫӳлевӗҫӗсем пӑр ҫинчи пӗрремӗш хирӗҫ вылякансем пулчӗҫ. 9-3, 5-1, 6-1. Чӑваш Ен ушкӑнӗ кашни хутӗнче вӗсемпе выляса ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗ. Ку вӑйӑра пухма май пур 6 очкоран пурне те тивӗҫсе чӑвашсем тупӑшу таблицин ҫӳлти картлашкине хӑпарнӑ. Ҫитес канмалли кунсенче Шупашкар «Динамо» Алтай ушкӑнпа тӗл пулӗ. Вӑйӑ Барнаулта иртӗ. «Динамо» Алтай Шупашкарсенчен 2 очко ҫеҫ кайра пырать. Пирӗн хоккеистсем килте тата тепӗр хут та вылӗҫ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче вӗсем кӑрлачӑн 30-мӗшӗнче тата нарӑсӑн 1-2-мӗшӗсенче Челны ушкӑнпа хире-хирӗҫ тӑрӗҫ. Сӑмах май, вӗсен те аслӑ хоккей лигин первенствинче мала тухма шанӑҫ пур. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.